Nor gorngv taux mbuo mienh naaiv, mbuo cin-maanc duqv la'kuqv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo nyei Iu-Mienh fingx nyei buonc zaangc naaiv, mouz dauh domh mienh ong-gux ziex maac, ong-taaix ngaeqv ziex doic naaiv, baamh mungc duqv haaix dauh nyei buonc zaangc fu'jueiv haih yungz duqv dauh cuotv daaih hnamv duqv tong, zoux duqv jien-fouv, zoux duqv hungh fai zoux mv duqv hungh yaac haih daaih nduov wuov maaih dorngx bangc maaih dorngx kaux. Maiv gunv naaiv maaih dauh gorngv nyungc zeiv, maiv gunv naaiv maaih dauh biaux gau lungh ndiev fiem gauh siec norm deic-bung maaih dauh haih maaih daaih haih kaux duqv, maaih hnyouv nzie duqv taux, haih mingh naaic duqv pienx tong taux bun wuov deix juv norm deic-bung. Maaih haaix nyungc mienh mingh mv taux, ceix hnyouv mingh duqv taux. Gorngv naaic se hnangv naaic. Mbuo ong-taaix ngaeqv gorngv wuov zorng-corngx wuov Fuqv Hungh Gengx Cipv, gorngv taux zuqc cuotv nyei jiex zipv jiex wuic gorngv taux oix zuqc cuotv zong-zei, zuqc cuotv eix-douh, oix zuqc mouz dauh, oix zuqc mangc, oix zuqc cuotv yungz duqv dorn-jueiv nzueic, dorn-jueiv guai, hoqc sou zieqv nzaangc kauv jien kauv zeiv. Aav dauh yaac dongh naaic gorngv, oix zuqc hnoi ih hnoi mbuo biaux gau aeqv, oix zuqc hnoi wuov deic-bung bun nzangc daaih hnoi nor, yungz duqv fu'jueiv yaac zuqc mingh cuotv jien-mbuox. Mbuo ganh domh mienh mbuo caux mv jangx caux yungz duqv dorn-jueiv caux dorh mingh cuotv jien-mbuox. Hnangv mbuo za'gengh naaic mbuo nyei hungh fun hungh faqv naaic, mbuo hungh siaamv naaic, hungh fu'jueiv naaic, maiv mingh bun yietc dangh janx yietc dangh. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo haih bun dangh janx, mbuo zungv ga'sie nzeix janx zungv daaih nimc mbuo nyei mingh cuotv jien-mbuox. Cing zeiz cing leiz hnangv naaic. Ndiev mbuo nyei longx longx, za'gengh mbuo za'gengh dorh mbuo ganh naaic mingh cuotv jien-mbuox, mbuo naaiv mangc gaax, maiv maaih nyungc zuqc aqv. Mbuo oix zuqc zaangv longx mbuo Iu-Mienh cuotv Iu-Mienh mbuox, Iu-Mienh nyei jauv-jung, Iu-Mienh nyei jauv-louc. Mbuo ganh yaac mv duqv cuotv jien-mbuox, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv duqv mingh cuotv jien-mbuox, mbuo oix zuqc mbuo fu'jueiv yaac mv duqv cuotv jien-mbuox, mv duqv mingh longc jien-mbuox daaih orn mbuo, mbuo Iu-Mienh mouz dauh aqv, mbuo mv buatc mienh naaiv buatc mbuo. Ih zanc naaiv mbuo gorngv cuotv mbuo nyei telephone ni, cuotv internet ni haaix ndau ni, maaih norm saeh fai maaih norm naaic haaix nyungc fai, naaic mienh niaa, zeiz nyei. Naaic yie mv buatc jiex mienh lorqc, mv baac yie buatc norm nzaangc aeqv, naaic mienh niaa, laaix duqv naaic gorngv janx naaic mienh orqc. Dongh nor aqv. Mbuo cuotv jien-mbuox liuz naaic, yie gorngv mienh auv, mv zeiz lorqc, meih mbuox naaic mv zeiz mienh naaiv, meih janx. Mbuo hnamv mangc gaax, haaix nyungc gauh nzueic orqc. Naaic mbuo oix zuqc zorqv daaih corngh, mv zeiz guaih zoux. Mbuo zuqc hnamv ndaauv nyei hnangv nor, daaih goux duqv zaangv duqv mbuo Iu-Mienh nyei mengh cing mengh hoc. Tengx mbuo Bienh Hungh naaiv goux duqv ninh, ninh yungz gorngv mbuo daaih ziepc nyeic dauh fu'jueiv naaiv deix nyei en-zingh. Nyei en-zingh naaiv zuqc goux longx naaiv, zaangv longx naaiv ninh mbuo jiez sin gorngv ninh gorngv jienv nyei mv bungx bungx bun janx longc. Haaix dauh janx duqv mingh longc, haaix dauh nyeic njiec ziqc laatc janx haaix nyungc fingx duqv mingh longc, oix zuqc baatc doz-leiz ninh gorngv ziangx mbuo zuqc muangx mbuo jiez sin gorngv. Jiez sin gorngv yaac maaih gorngv jienv tov mbuo zungv muangx oc. Loz-hnoi mbuo mienh naaiv gengh yaac mv maaih ziangh hoc dauh siou maaih kuv nyungc zeiv hnangv gorngv jiez sin gorngv naaic, gengh siou daaih daic nyei. Naaiv baac baac hungh, baengh hungh mbuo liepc daaih bun mbuo i fingx, bun mbuo dauh dauh zuqc buatc hiuv, maiv duqv la'kuqv mbuo Iu-Mienh fingx. Maaih leiz oix zuqc zuotc longx. Ninh gorngv yungz duqv dorn-jueiv maiv duqv, yungz duqv sieqv duqv bun janx longc, mv bun janx daaih caangv ninh cuotv ga'nyeic ziqc laatc. Siou longx camv nyei ga'nyeic maengx ziqc laatc hnangv. Mienh longc mienh, njaaux mienh waac, zuotc mienh nyei leiz-fingx, liuc leiz mbuo domh mienh diex maac, fu-sux hiaaux lauh dorh mouz dorh horpc jaa, yungz dorn-jueiv bangc dorn-jueiv, qaqv bangc dorn-jueiv naqv. Mv zeiz gorngv yie ganh oix naqv, meih mbuo dorn-jueiv dauh dauh fun-faqv yaac dauh oix naqv fih hnangv nyei oc. Gorngv taux mbuo se gorngv waac-puix hnangv naaic mingh waac mv nzueic lorqc. Baac ninh waac-puix hnangv naaic mingh. Hnoi gorngv daaih ninh jienv nyei mv baac ninh waac-puix hnangv naaic mingh. Hnoi meih mbuo duqv daaih naaic auv, yie nyei die mbuo yungz yie naaic, yie gorngv longc nyei qaqv nor. Ong mbuo, ong mbuo yietc zungv hnangv naaic, gux mbuo dongh taaih ngaeqv mbuo hnangv naaic, ninh mbuo heuc mbuo njaaux daaih hnangv naaic. Mbuo nyei dorn-jueiv yungz daaih mv hnamv mbuo die, hnamv mbuo maa, mv yungz mbuo, ninh zoux mv duqv mbuo mv uix. Mingh zoux daaih caux nyungc, yungz fu'jueiv caux nyungc. Mv horpc, mv horpc maiv bieqc mbuo duqv yungz fu'jueiv, gorngv fu'jueiv mv tengx domh mienh liuz naaic. Yungz duqv fu'jueiv liuz naaic, hleix laaih zitc, nzueic duqv mbuo yunh jiem fuqv, wuonh jiem fuqv nyei buonc zaangc yungz dauh fu'jueiv naaiv maiv dauh douc liouc luangh aqv, maiv dauh louc luangh, maiv nyim, cuotv mv buonv mv mingh aqv. Maaih dorh la'gauv daaih la'saan sux uv luc cic baac jouv. Gu'meix naaic, gu'meix faam feix nduov nyei feix gorngv wuov manv nyei luoqc cietv betv. Ok, dauh dauh maaih fu'jueiv. Hnoi mouz dauh nyei fu'jueiv naaic oix zuqc yungz daaih mbuo hnamv maaih fu'jueiv naaic oix zuqc bangc fu'jueiv. Fu'jueiv yaac bangc fu'jueiv nyei qaqv torngv torngx daaih dongh naaic mbuo nyei jienv nyei gorn-baengx bangc duqv zuqc. Jienv jiex nyei maaih jaax dongh naaiv hnangv. Dorng jaax puix seix yungz dorn-jueiv, mbuo zuqc yungz dorn-jueiv, yungz fun yungz faqv daaih tengx ong tengx gux tengx die tengx maa. Maiv zeiz tengx yietc torngx liuz aqv, torngv torngx, generation by generation. Nduov torngv torngx tengx jienv mingh. Hnangv naaic, mbuo gorngv kuv dorn-jueiv, kuv mienh fingx, mbuo nyei yiem lamz jauv-louc, jauv-louc mienh fingx mv hnangv Janx. Mbuo mv mingh zuotc Janx. Mienh mbuox, mbuo nyei mbuox yaac mv maaih dauh mingh longc Janx nyei mbuox daaih, daaih an mbuo mienh nyei laangh horngc. Dangh mbuo zorqv Janx mbuox an mbuo nyei mienh nyei laangh horngc cuotv mingh hnangv jiex gorngv nor, mienh mv baac meih cuotv Janx mbuox naaic, mbuo cuotv mingh daaih mv maaih dauh zieqv duqv meih mienh. Meih buangh hmien caux yie gorngv, gorngv mienh waac zieqv duqv lorqc, gorngv mv buatc lorqc, gorngv mbuox mv maaih dauh hiuv meih. Mbuo ganh zorqv mbuo nyei buonv-sin dorh mingh zoi la'fapv tongv. Mv buatc mbuo ganh naaiv mv maaih jaax-zinh. Mbuo buatc Janx deic-bung nzueic, mingh zorqv Janx nyei mingh dauh daaih orn mbuo, naaiv mv horpc zoux naaic. Nzueic a'mangc yaac baac mbuo daaih maiv jouh dingh, mbuo zuqc mbuoqc hnyouv hnangv jiex gorngv mbuoqc hnyouv, mbuoqc muangx, mbuoqc gunv. Mbuo ganh zuqc muangx mbuo ganh Iu-Mienh. Mouz dauh horpc jaa oix zuqc njaaux fu'jueiv njaaux mienh waac. Mv horpc njaaux Janx waac. Janx nyei waac naaiv mbuo yiem Janx deic-bung, Janx camv, mbuo mienh zoqc, mbuo mingh hnoi-hnoi mingh buangh Janx bieqc ziou cuotv nquenc maaz nyanc maaz hopv bieqc pou-doic, mingh zoux gong bietv nyanc bietv hopv bietv zinh bietv nyaah bietv cun nzuqc baengx. Maiv zeiz daaih ceix mbuo mengh, mv zeiz mbuo ceix mbuo nyei mengh sing mengh hoc, mv zeiz daaih gunv mbuo Iu-Mienh fingx. Janx waac naaic, Janx nyei waac, da'nyeic fingx nyei waac, mv zeiz mbuo da'yietv fingx nyei waac. Mbuo mienh fingx da'yietv fingx nyei waac. Hoc mienh fingx goux mbuo mienh fingx, zaangv mbuo mienh fingx, zaangv mbuo mienh dauh, goux mbuo da'mienh diex maac hiuv, hiuv nyei eix leiz hiuv duqv haah lorqc. Jienv jiex dongh mbuo maaih naaic. Fu'jueiv yiem mbuo guaax bun mbuo fu'jueiv caux fu'jueiv mouz dauh yiem naaiv mingh hoz hingv, oix zuqc dongh gaanv nyei nzeix zaih maanz. Gorngv taux zaih maanz, gamh nziex zaih maanz aqv. Naaiv zungv deix maaih zaih maanz deix mv baac gamh nziex mv gaengh wuov nyei haih nzengc duqv nzengc. Oix zuqc gaanv jienv goiv nzuonx. Mouz dauh yiem biauv zong fu'jueiv, liuz naaiv caux jangx gorngv nzuonx biauv mouz dauh domh mienh caux gong gux caux fu'jueiv gorngv fu'jueiv caux wuov domh mienh diex maac caux fun-faqv gorngv fu'jueiv, muoz-doic caux muoz-doic gorngv mbuo mienh waac mv duqv gorngv Janx. Mbuo cingx daaih haih douc duqv mbuo mv norm mienh fingx mingh oc. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor dongh norqc dongh yie gorngv mv joux waac nyungc, meih mbuo jangx mv taux yie gorngv taux naaiv mbuo haih benx duqv longc. Mbuo se dongh naaiv daaih mingh yie naaic gorngv daaih gorngv mbuo jienv nyei waac. Mv baac nzunc baav mbuo gorngv, nzunc baav maaih mienh yaac zuqc dorngc hnyouv gorngv naaic mv zeiz zien waac. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax. Jienv jiex mbuo oix bun mbuo daaih gorngv nyei jauv se mbuo heix mbuo mienh fingx laaih zitc. Mietc, mbuo gorngv mietc zong mietc fingx aqv. Ih zanc naaiv gorngv taux yie mbuo nzauh nyei jauv daaih taux naaiv Meiv Guoqv jouh dingh deic-bung hlo, hiaangx njang-laangc jouh dingh, qiex ndau qiex ndaix nzangv buangv nzengc koiv, horqc dorngh nzengc jouh dingh oc, haaix maaih. O goiv guai gorx fu'jueiv yietc zei guai yietc zei leiz da'mienh mingh go. Muoz-doic aac, hnangv gaax maah, hnangv mbuo nyei ong gux gorngv heuc hoqc guai daaih tengx mbuo. Domh mienh diex maac ong gux aengx nyeic daaih aengx tengx mbuo nyei haaix dauh maaih buonv-deic hnyouv jangv aengx tengx mbuo Iu-Mienh yietc fingx, gunv mbuo Iu-Mienh, mbuo liemh Janx gunv, mbuo duqv guangc mbuo nyei ong gux diex maac, yungz gau mbuo dingh kouv. Zoux jauv zuqc jauv zoux zuqc louc, mbuo yaac zoux haaix nyungc? PhD zoux doctor haaix nyungc, zoux duqv lawyer zoux haaix nyungc? La'kuqv domh mienh diex maac dorh gorx mbuo nyei fingx-kouv qaqv mbuo nyei haaix daaih. Mbuo yiem haaix yaac se gorngv mbuo mv maaih ga'ndiev ndau naaiv, mbuo step on, you know, mbuo how you can move, how can be alive. Mbuo mv maaih gu'nguaaic sky nyungc, how we can get the rain and get the moon shine and sun. blind. Ih liuz mbuo mv duqv la'kuqv lungh caux ndau, don't ever forget, and sky and earth. Mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc maaih jaax-zinh. Mbuo ganh maaih jaax-zinh jiex, mbuo ganh mv duqv daaih longc. Aeqv, mbuo haih mingh nyei biaux duqv haaix taux haaix? Guai daaih doqc sou PhD biaux duqv taux haaix? Meih duqv daaih hnamv meih duqv PhD naaic, meih ziouc dangv taaih mi'aqv, 30 lengh hnyangx mi'aqv. Meih zoux PhD 10 lengh hnyangx hnangv, duqv 50 lengh hnyangx mi'aqv. Maiv henv, mienh aengx njiec aqv. Aengx njiec daaih ndongc ong aqv, caux kux mi'aqv. Aa yaa, naaiv yie jangx zuqc nyei fu'jueiv, yie yungz duqv fu'jueiv camv nyei. Fu'jueiv mbuo yaac mv maaih good example njaaux nyei fu'jueiv. Oix gorngv zuqc goux die goux maa, fu-sux hiaaux lauh, mangc jorm namx, maiv nyanc maiv hopv, fu-sux nyanc zouv hopv, fu-sux lorz duqv dorn-jueiv, dorn yungz maaih dorn yungz gorngv dorn mbuangz nduqc daaih nyei, fu-sux hiaaux lauh wuov domh mienh, die maa uix mbuo domh mienh. O, naaiv mbuo maaih PhD daaih taux naaic daaih, wuov deix nor, completely zero down. Mv duqv yietc nyungc. PhD, zero down, down on the floor for nothing. Cannot be success. Good success, generation by generation, covered by, never forget your back. Never forget your parents. Never forget great grandparents, where you came from. Never forget your Iu-Mienh group, nation, and the live on the world. That's the right thing. Okay? Make our life blind, a happy life, shine to the world, and get the world, even nation to copy. You are a good example, PhD. Okay? That's our great grandchildren, our great grandparents. Forget generation by generation, who can get PhD? Make example. Today, you the one get PhD. Don't forget your parent, number one. Two, don't forget your own nation. And three, don't even lost your future. Three keys, please. I am here to remind any one of you, Iu-Mienh nation, really be careful, taking care of yourself and taking care of the other is a better way, shine the world. We are human beings, pretend are a peace rose, flowers stand to shine and blind. There's nothing much, nothing challenge for any other. The way we think about, we cannot live here for permanent. Okay. Ih muonz naaiv nzengc mbuo naaiv, yie buatc meih, meih nyei waac naaic mv cuotv aqv. Ndau wuov meih nyei fangx yaac dingc mi'aqv. Liuz mbuo se gorngv nzengc mbuo naaiv. Nzengc mbuo naaiv maah. Ndau wuov naaiv, aav daaih lauh meih nyei fangx naaic. Okay, hnangv naaiv nor se mbuo ih muonz nyei waac se gorngv dorng mbuo naaiv orqc. Liuz aengx gorngv jienv hnangv jauv gorngv, ndau wuov taux every month, first Monday, เดือน 10 วันที่ 3 wuov muonz, aengx taux 7 โมง lungh muonz zanc mbuo lomh nzoih da'nqaang daaih buangh doic. Ndau wuov se ih muonz naaiv Ziouv Wuonh Jiem ninh gorngv duqv maaih kuv nyungc zeiv nyei, ih muonz yie mbuo coqv koi dauh dauh muonz hnangv. Liuz mbuo mv gorngv mienh muoz yiem haaix norm deic-bung oc, mbuo maaih duqv buatc liuz nor, mbuo maaih gunv taux ziangh hoc naaic mbuo gunv ndau wuov bieqc oc, bieqc daaih bieqc naaiv taan daaih caux jienv lomh nzoih buangh doic, ndau wuov buangh hmien buangh mueic lomh nzoih gorngv. Aeqv, yie naaiv mingh yie ndau wuov tov bun naaiv Ziouv Wuonh Jiem gorngv diqv dien naaiv setv mueiz waac liuz, se mbuo ih muonz naaiv buangh nzengc mbuo naaiv lomh nzoih cing gitv baengh orn yiem longx oc. Tov laengz zingh camv. Laengz zingh. Laengz zingh duqv buangh ih hnoi se kuv ziangh hoc lorh, buangh mienh muoz gorngv daaih ndaauv ziangh hoc ndaauv. Yie nduov, an fangx ga'naaiv yaac jorm. Ih hnoi se mbuo hnangv gorngv nor gorngv mbuo zoux jauv kuv louc nyei jauv, zangv mengh ceix hoc nyei jauv naaiv mv zeiz ih hnoi gorngv duqv ziangx. Liuz se gorngv deix an jienv naaiv daaih bun mienh muoz mienh camv zuangx cien muoz-doic daaih hnamv, daaih jangx haaix joux gorngv daaih mv benx longc, wuov deix mbuo daaih an nzuonx ga'hlen. Haaix daaih benx duqv longc wuov deix mbuo daaih hnamv kunh-kuaah, jangx gorngv kunh-kuaah mbuo daaih paan puoqv muangx gaax, mienh waac gorngv paan puoqv muangx gaax, hnamv muangx gaax. Haaix joux benx longc, mbuo daaih caux buangh da'nyeic nzunc, naaiv se weic da'yietv nzunc mbuo daaih buangh doic. Naaiv se gorngv hnamv da'nyeic nzunc nor, ih hnoi se daaih mv maaih haaix dauh daaih caux buangh yie mbuo, mv baac yie mbuo se naaiv hnoi koi jienv hnyouv yaac maaih jienv weic dorngx dauh zueiz nyei dorngx aengx gorngv nzunc. Yie mbuo dorngx dauh naaiv se maaih jangv haic nyei oc. Mv daaih yie mbuo ganh i dauh zueiz naaiv, maaih sou nzunc. Yie gorngv jienv mienh, maaih zuqc suo jienv mi'aqv. Dorh jangv wuov, mbuo nyei dorngx wuov maaih ziex jangv haaix wuov gorngv suo jienv mi'aqv. Liuz yie mbuo dorngx naaiv se maaih jangv nyei zueiz i dauh. Nzanc deix, mv deix naaiv 25 dauh, maaih 40, zueiz duqv naaiv 25 dauh mv deix naaiv, gorngv gengh nzueic haic lorqc. Cingx daaih gorngv mbuox mbuo mienh muoz, naaiv se maaih weic jangv haic nyei bun zueiz, mv zeiz ganh yie mbuo ganh i dauh ganh zueiz mv jorm. Gorngv waac mv jorm, daaih zuqc maaih oix mongc oix mangc mbuo gorngv nyei Zong Guoqv nyei, Việt Nam Guoqv, Laauh Guoqv nyei, Taiv Guoqv nyei, Faa^laangx caux gau Canada, caux jienv mbuo ganh Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh fingx yiem naaiv baamh, yiem naaiv seix zaangc naaiv, tov daaih wuic buangh jienv nzauh. Weic zuqc mbuo naaiv ganh maaih dorngx haih dorh nzauh camv, zuqc daaih buangh doic jienv nzauh gorngv taux mbuo ganh mienh fingx mangc gaax, hnangv nor mbuo haih zoux duqv benx, haih zoux duqv gauh longx deix. Yienh mbuo ganh mv maaih kuaaiv ndau-beih juangc doic liuz, mv baac mbuo zuqc juangc hnyouv mienh, mv juangc ndau, oix zuqc juangc fiem juangc hnyouv ziangh. Domh nzoih gorngv fungx waac fungx fienx fungx hnyouv, nyei gorngv maaih hnyouv paanx guaax paanx nyei hnyouv zuqc tengx doic. Wuov jiex mingh naaiv naaiv, yie mbuo dorngx se maaih jangv haic nyei. Mv norm naaiv maaih 49 norm dorngx nor yaac mv bei, maaih jangv haic oc. Maaih deix yiem guaax tin-dorngh, ih zanc mv deix naaiv maaih deix yiem ndau gu'nyuoz naaiv se zueiz duqv juqv dauh. Maaih deix yiem gu'nguaaic wuov group, sou gu'nguaaic maaih group oc. Maaih yiem gu'nguaaic, deix yiem gu'nguaaic wuov nyei hlaax, caux hlaax gu'nguaaic wuov yiem gu'nguaaic maengx yaac maaih nyei. Gorngv buatc mv buoqv dorngx naaiv gengh buatc yaauc haic bun mbuo hec daaih buangh doic yiem naaiv, mbienc bun mbuo buangh doic yiem naaiv se daaih sou bun mbuo mangc, daaih hinc aengv bun mbuo buatc. Mv nzunc yie mbuo ganh i dauh hnangv, mbuo dieh nzunc naaiv zuqc bun mbuo dauh dauh oix zuqc daaih caux jienv sienx norm deic-bung tov cuotv daaih buangh doic oc. Nyei gorngv bun mbuo horpc jaa mouz dauh nyei gorngv mbuo Iu-Mienh fingx gorngv dauh dauh oix zuqc buangh doic, nduov daaih buangh gorngv waac nduov jaiv nzauh. Nqa'haav nor zoux duqv mbuo mienh fingx gauh longx deix, bun mbuo mouz dauh hmuangv doic gauh hnamv daaih domh mienh jiex maac, dorn jueiv zoux fu-sux haaix lauh domh mienh nyei jauv-louc naaiv. Se daaih gorngv daaih an jienv naaiv liuz bun daaih mbuo zoux buangh dieh nzunc, liuz wuov bun mbuo horpc jaa mienh kuv dauh dauh nduov wuov mouz dauh gorngv fu'jueiv hnamv domh mienh, domh mienh hnamv fu'jueiv, hnamv ong gu jiex maac yiem biauv tov njaaux dorn njaaux jueiv njaaux mienh waac, longc fu'jueiv cuotv mienh mbuox naaic, cuotv mienh mbuox mv duqv cuotv janx mbuox. Mbuo fu'jueiv fu-sux haaix lauh bun mbuo dauh dauh mienh ding dauh dauh haengh wangc mienh kuv baengh orn, njien youh taux daauh lorqc taux mueiz maaih fingx nzuonx cingx maaih songv nzuonx nzie. Bun mbuo dauh dauh kuh yiem kuh nyanc nor. Laengz zingh ih hnoi duqv daaih naaiv gorngv waac buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv sienx norm deic-bung duqv buangh duqv hiuv duqv haiz, lomh nzoih baengh orn yiem longx caux buangh jiex. Laengz zingh oc, baengh orn, lomh nzoih yiem longx.